ogof hyfryd ym Mhlentyndod, a mae jyst yn rhywbeth syml iawn iawn. Oedd deffro yn hym yn gi ar stryd fach Hotipas yn Abergwaun, a cael yn hala mas i ôl torth o fara brown yn y bore i frecwast, a oedd popty Hamiltons tu ôl y farced, a o'n i'n rhedeg o'r tŷ, a oedd yr hewlydd yn dawel, a wrth fod yn agos at y popty, oedd just arygl bara bendigedig dros bob man. Mae hwnna'n atgof byw iawn i fi. Wel, rhyw bethau arferol a dyddiol oedd gwyliau Plentyndod i ni yn Abergwaun a'r Cylch. Oedd dim car gyda myngu at y cu, felly o'n i ddim yn gallu mynd i lefydd. Pethau oedd o fewn pellter cerdded o'n i'n neud yn benna. Heblaw bod ni'n cael lift da un o ffrindiau myngu at y cu, a wedyn weithiau byddwn ni yn bwrw lan am trath mowr yn Tudrath neu rhywbeth. Ond ar y cyfan, y cwm a wdig oedd yn lleoliadau ni. A felly, y llefydd oedd... Y pethau o'n i wastod yn neud oedd mynd lan yr hewl a trwy'r gwli, sef rhyw basage bach rhwng doi di, a lawr tu ôl i Hotipas, a lan am Plas y Fron, a mynd i gasglu berw'r dŵr o nantfach, a dod â hwnna nôl wedyn, a mae'n gi yn defnyddio hwnna i wneud sandwiches neu rhywbeth. Mynd lawr, bwrw lawr wedyn ar gyferbyn ar cwm, oedd trath bach lampit, a lawr fyna byddwn ni'n mynd, oedd pisio bach o wal fyna ar bwys rhyw graig, a byddwn ni'n tynnu limpet oedd hi ar y creigiau, a bach i'n sifft i bynd drwy fynwa a'r rhaff bach, a wedyn dal â crancod o wal fyna. Felly, a wedyn lawr am wdig wedyn, a hwnna oedd y wac bella, a oedd e'n iawn mynd na, achos oedd e'i gyd lawr rhyw, ond ar ôl diwrnod hir yn yr hail ar lan y môr, y peth gweitha oedd gorfod cerdded yr holl steps i fynd nôl lan am Hotipas. Ond beth o'n i'n lico beth i wdig pryd hynny, a nawr, dyw e ddim yn draff, bwysiwt llwn i weid, byddai lot o bobl jyst yn paso heibo, ond mae dy fi ffotograffau o myngu at y cu yn ifanc yn ei dyddiau caru yn ar y traeth yn wdig, yn pwyso nôl ar y creigiau fyna gyda'i ffrindiau. Mae lluniau da fi o mam yn blentyn yn Abergwaun yn ei gwisgnofio wedi gwei yn drwm i gyd. Mae hi lawr fyna wrth y creigiau yn wdig a'r mamnau i gyd yn sgwrsio. Fyna o'n i'n mynd yn blentyn, fel o'n i'n gweud, a wedyn fyna o'n i'n mynd am Llant yn Hunan pan o'n nhw'n fach, ac o'n i'n mynd nôl am Abergwaun, a nawr dwi'n mynd â'n wirion yna. Felly mae hwnna'n sawl cenhedlaeth o gysylltiad gyda un traeth bach, cilcyn o draeth a creigiau wrth y jetty fyna yn wdig. Ac i weud y gwir, pan i chi'n cerdded mas ar y jetty, mae'r olygfa jyst yn bendigedig bob tro. A flynyddau nôl, oedd arfer bod sioe dan gwyllt ardderchog yn Tudrath ar Wyl Banc mis Awst. A dwi'n gallu cofio pan oedd ymlant yn fach mynd fyna a iste ar y waliau lawr fyna ar y parog yn edrych ar y tan gwyllt bendigedig yma yn codi uwchben Aber yr Afon. Oedd hwnna'n gyfnod bach eitha neis. Wrth gwrs, fe fuodd yna gyfnod pan fuodd yr artist John Cleal yn byw lawr yn y cwm yn Abergwaun a'i weithdi Workshop Wales. Ac oedd e'n lythrenwr arbennig o dda, ac fe adawodd ei farc o ran caligraffi yr ardal. A mae yna rhywbeth i fi sy'n wastod yn canu cloch am Abergwaun pan dwi'n gweld cerfluniau a gwaith celfyddydol John Cleal. A wedyn atgof arall hyfryd, dwi'n meddwl, sy'n wastod yn aros yn y cof, yw cyngherdded dydd Calan yn Gadeirlan yn Hiddewi gyda cwr John S. Di prynhawn cyntaf y flwyddyn, er sawl blwyddyn. Mae'r profiad yna yn rhywbeth sydd yn... mae'n rhywbeth hollol arbennig, dwi'n credu, i ddechrau blwyddyn newydd.